Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burmese and English Language School for Rohingya YouTube channel or ar zedún niki adoror viewers ókkol asó, acá gorí onora fottí zon bála asó buli. Hás gorí añí yó bála así, añí onorar bái Anuar. Aziya onorar muúntu uggwá ar class 7 or ar lesson 1 or ar part 3 loiyóre hás gorí onorar muúntu házir óigiyoi. Toi onora part 1, 2 ún no sóon de óile hás gorí ún sai félon. Toi añára yar age foijjílam de ki hoitó gele, ze honó jinis zodi añárar hañsé aiyé de óile añárattú ín saite bodda lage, endilla foijjílam no. Toi aziya añára ehón foijjóm de honnán tulí endilla óile, añára ehón tulí foijjóm. Now tulí foijjóm na. Now look at the drawings. Añára ehón hísabe saiyum bóle hoikká ziín niki aikké tuillé, inor saiyum de hísabe. Tuillé de ín hontún hísabe ar uggwá picture mazé asé, ar mane ar uggwá picture mazé. Ín onorare dahái. Tar ín saiyum de ín, picture bazar saiyum hísabe ne. Tarfore hoódde, añáttu yían to horí sádde, add the lines, ziín niki, iyáre cúru tuillé, cúru tuillé de ín añí tuáñrare ar uggwá dusra picture mazé daháiyum hán. In the third picture, tin nombor or ar ki mazé bóle, ar sóbir mazé. Which is longer, honnúa lamba? A naki A lamba or naki B lamba? Do not mention, ki no goijjó bóle? Mane no mafiyó, try to guess. Yáni ki goró ude? Antas goró, yáni ar hotár mazé antas goró. Now, ehón, look at the fourth picture. Ei hísabe ehón hoikká só bóle, ei hísabe bóle, sair nombor or sóbir só hísabe bóle. Which is longer, honnúa lamba, A lamba naki or B lamba, A lamba naki B lamba? Do not use a ruler. Ekkán fitkai more ki no goijjó bóle, tui ekkán fitkai more estemal no goijjó hísabe. Do not use a ruler. Ekkán fitkai more estemal no goijjó to mention, mafibolla buli bóle. Then baade try to guess. Ude ki goró bóle? Nizere nize yáni ode otóba antas goró. Acá gorí yían onora part yían buijjó hás gorí yían. Yían buijjó de óile ehón ere ziín niki aikké buli hoiyé ekkán, drawing buli ekkán hotá hoiyé, e drawing ín hondin añára yíanore, yían saibálla añárattún ekká gorí white gorá foribó, añárattún ar uggwá. E hísabe íbar huá mazé añára saite hoiyé de, e iín na. Deikkó niya, iín saite hoiyé de. E iín na, añí tin mari mari deikkó niya, e iínore añára saite hoiyé de. E hísabe añára ehón saijjé honnán, toi hísabe añárattú ehón safor de, yían tulí tiya. Yían safor no ze añárattú na, yían to safor na añárattún. Now, ehón use, estemal goró, a ruler, ekkán fitkai more estemal goró, and baade check your answer, yáni tuáñr zuab dibolla buli ki goró? Fitkai more hísabe fitkai estemal gorí óile tuáñr zuab ore tuñí do, hísabe tuñí baade tuáñr fitkai estemal goitté hoiyé diya. Now, ehón fitkai estemal gorí tuáñr giya gorí só, hísabe mafi só hoiyé diya, ín mafite hoiyé diya. Hon mafite hoiyé diya, ín mafite hoiyé diya. E gorí na. Buijjó né diya? Andore no, hás gorí lal lal di dahái di kiyólla hoitó gele cúndor gorí becók buzá dahán gorí, buijjó né diya? Toi acá gorí yían buijjón. Tarfore hoódde, what do you find? Tuñí ki tuwai faiyó de yían? Hísabe laki hoiyé de, what do you find? Tuñí ki tuwai faiyó de yían hoiyé de no de. In the fourth picture, in the third picture, mane tin nombor or sóbir mazé tuñí ki lot tuwai faiyó de yían, tuñí ki goró? Hísabe zuab do. Mane, tarfore hoiyé de, one lines in the same, ek cúr bóle ki bóle, ekku cóman, ekku fuainna, as the others, mane, yían dóilla arekkán hoiyé de, buijjó né? Arekkán dóilla fuainna bóle hísabe maipé de, hísabe ki hoilé báiya, yían loi, yían loi fuainna, mesal yían loi, yían loi fuainna. Hísabe ite ki lotté, fuainna lotté, for example, yían loi ere, yían loi dase, yían fuainna lotté, ite hotá hoiyé de beci yían ora. Mane sair nombor zerot hoiyé ite, yían or hoiyé no diya, tin nombor hoilé yían or hoiyé. No de, acá gorí buijjón. Hás gorí. Tarfore hoódde, they are equal, ín bóle ekku fuainna, they are equal mane ín ekku fuainna, in the fourth picture. Sair nombor ziín niki asé ín bóle beggín ekku fuainna hísabe. Yían loi, yían loi, mesal e duniyan fuainna yían uggwá, ar uggwá e duniyan uggwá fuainna. Endilla hoiyé de no diya, also, aró dase one lines, one line, one lines the same as the others. Ei hísabe ekkán loi ekkán hísabe ki bóle, ekkán loi ekkán ek cúr ek cúr motamuti hoiyé de, one lines ek line, the same ekku fuainna as the others, arekkán dóilla motamuti endilla hoiyé de no diya. They are equal to, ín beggín ki bóle, fuainna fuainna motamuti, cóman hoiyé de, masal equal to, double endilla hoiyé de motamuti ya. Our eyes saw, añárar sóge hoóde deké bóle, añárar sóge ki goré bóle de, deké, sometime, atikka atikka, that was not true. Mane sóiyi, añárar sóge atikka atikka yáni sóiyi, mane hoóde de, our eyes saw, añárar sóge deké, sometime, something, kessú kessú jinis ókkolore, that was not true. Mane kessú sóiyi, sóiyi, sóiyi no dahá, was false. Ar ki dahá bóle hísabe bul dahá. Yáni sóiyi no dahá, hísabe bulore dahá, endilla hoiyé de. Why did our eyes tell us lies? Mane, sorry, añárar sóge kiyólla añárare bóli, añárare misá hotá, endilla hoilé misá hotá hoó de, misá hotá añára ki gorí de, yáni misá hotá hoó de, yáni cancel gorí de. Why did our eyes tell us? Mane kiyólla añárar sóge añárare misá hotá hoó de, endilla hoilé. Hók hotá no dahá, añárar sóge añárare kiyólla misá hotá hoó de. Acá gorí buijjón. Hás gorí no buzón de óile kiyólla hoitó gile comment ot mazé lekíba. Añí onorare duggún ere tir mari mari deháir, onorattú amottu bout kessú buzón, bout kessú buzónor mazé ere deti no buzí óile buli añí iyanore tir mari deháilam, iyanore tir mari deháilam, iyanore tir mari deháilam, inore tir mari mari deháilam. Kiyólla hoitó gile one uggúa mention goron, iyan loiyóre, iyan loiyóre ekku fuan buli, ítarar mafa loiyóre. E duniyan bóle amottu tarattú ki bóle ekku fuan. Deikkó niya, iín e duniyan ekku fuan. Ei hísabe e duniyan fuan, e duniyan fuan. Endilla fuan mone ítara beggúne ekku fuan hísabe ítarare fore fitkaim na estemal gorí, ítarar buddí haçaiyóre, ítarar akol diyóre honnán ekku fuan na iyan hoito hoilde no de. Amottu hoódde fitkaim, fitkaim estemal goró, fitkaim estemal gorí tui tuáñr sual zuab ki lot faiyó, endilla hoiba. Buijjó né? Ín beggún ekku fuan na usal, ín beggún ekku roilla, endilla hoiyóre dase buzáiye. Hás gorí aijjar video eddúr, kiyólla video lamba óite gile añáttu no upload goitté ki hoctho ói yián lai. Hás gorí student ókkol zetará asé ítarare hoódde. Toi zetará niki download gorí onorattú saibálla mone hoó, ítarattú dase hoctho óibo yián lai buli. Toi video re ekka ekka YouTube ot play gorí saiyó na onora. Hás gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.